Oh, la. Oh, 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 la. Pilo nang lapu-an arni keso le nang kat reni akam do ke. Hem do choi thekthelo ma la. Kam ave onglo. Kam ave onglo kali. Meeting do pu nang arjulong le ma, arjulong le ma. Konat a-meeting mati ko. Corona do pu bang chethan cho chethan hai. Gari motor nang chelar bang be dukan duri nang pon kling pon hai arpin le konat a-meeting lo. Ha, Dengaon, Tura aklam along bang Amit Shah ke vangji Karbi Anglong arat aphan hemprek kipi kang pu ta ho. Lasi kadokave ta dunpet nangji ta ho. Ne ta meeting vangji. Nang lubin ako. Tabra mum ai. Nang jat ta chini dolo. Hem dokok ngot, lasi lur relo lahan puthek nang ke. Nang meeting do hur ta chini dolo nang ke. Lu pike nang ke. Hem to lun lo lahan aphan pasi lur re cholo nang ke. Thang ke sini. To, lupik ma lupik pe ma he. Ne kapasilur alamthe ke mo nang chetheklongji, kopisi ne kapasilur ma, nangtum ason pon ke. Kai ta lapu lo nang ke, ili dunji ho ta dun lo, pini ke ne ta dunji, ajar non. Lapu lo pe ko nang dunji. Kedun lo ko, ta bura mum chang ne ke, jat non nang pu ta. Hala hem klem ni akam do ke, klem klesi, meeting pak si dun. Thang kachethan nu, chiningje nu, lahai osomar atum aphan. Kopilo ma meeting idun ke ale kedoji. Ha, ta suni nelo. Vanglo ko Rongbang? Vanglo. Kolo ko, hemprek ke nangpipo pu ma kaningje tekang, Amit Shah ke. Anta ningje kang kelo ko, bang. Election aphan vote kachotrek, kachorek chorle, tang hemprek ta ningje kang kelo. Dun thubinlo, an kangchirpo parlo. Lahelo tiko, sar alam lamdak, kiri la thakthak. Dunri pu ne nang pulo ke mati, nangsi an kangchir nangduk dun binlo bo. Karbi Anglong arat aphan nangchongthui chotlo. An ketun tang ave ko, neta an kangchirlo, nang lak sita an tunra an chorong nang ho. Hei, kesa bramum, chana ta, hem kedo ta do kajolo, an ketun tlok lo bo. Kangchir pen. Karbi akhei ke hemprek kelong seta der chela. Athe ke emethang angbong ning isi ave, ingthin isi ave, klem rapet, dam rapet pe, kaita kachingkha, kaita kachingkha. Thang api ta chi-imo ave, an ta, an ang, chire kusi chuthek to. Konat lonte nang dam lang ke, an ketun kalilang ma, an chirlo sipute ako, along along damlak pu he. Ha dukan, manthu chonam damlak. Lurari, sabra mumsa. Ai ingthin ke, oso nang ta. Chedor chit ke dolo. Choi town e, chuki ta dor de. Ne lapu dam rong, pulote elong de dam un de pu la ho. To, ja sita. Chak dun tangdet ke, dam rai nang pu la ho. Kedam pen kevang akam lon ta. Laso ita ta bar hok cho jo. Tang som vet nang lang pulo mu pen Rongbang atum aphan pu kangthuthe det. Laso ita tang som dam vet nang lang lang jo. Bar hok cho onglo. Mo osomar pen inut ke-et pulo kali pulote nam nat pu mo ke. Arlong pen ita pen tang som vet nang pulo. Ba ko Rongbang, nangtum ita pangsom thul ma ho. To dap pen lo ko la ne ning kamatha kang anta ne ke nangphan nangtoi kang kedet ulok lo kamatha. Osomar pen lo enak pusi boyat ko pulo jo. Tong tong le ahem ta ikim lo kali ko na election aphrangsi. Bill longdun po bon pu longdundedet ke jo. To, just ta pangsom vet tha ko de. Rongbang, hem vang tha ko, kam dolang ho. La ita ke ma le pangsom thuno, hem vang tha. To kevang lo, la ne la bat kangkok la ho, to kevang lo de. Pini ke, aso sabra mum chom ta, kime o. Kona ne nana tong, poisa na long chom lo mene ke la. Athi ke di, aso sabra ke. Borim, lang van tha po. Oi, to ani van so po. Pen. Lang ik thu vera lo ko jo. Lang jun kruk lang ho. O pulu, lang ho. Oh, dabi kong po. Na ik Rongbang ke, ema ve ma. Ah, mek to kiyang ne pine. Iya lo si to kara lo punu lake. Ekdom thanda. Hei, konang ta, bang Hemprek kehang along application ipidun pon ta. Bang Hemprek kehang along lo pidun lote Hemprek longji mende mati ko. Dah, lang ponnon dah, ne lalo tok lang ho. Pini ke nohok ta damde ko dei. Damdelo punu. Kam do lang jo, klem ni akam. Hala nang ik rong bang, mandang. Oi, thurno. Oi, ingthur dampo. Mek jangthu onglo ko la. Oh, masi nang call lo. Oh, Saidu si nang call bujo. Hello. Hello. Tanglo le ko lo ta. Pidun lok nbe lo ke jo. Tok eh, jat et lo ke jo. Bang Hemprek kehang along le lo kepidun mati ko lo ko la. Mo Hemprek longdunji mene itum ta. Ta, ta, ta. Chok, chok. Di. Ta, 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 ta. La lang pe phrui pe phrai cholo ke jo. Ketang lo ke. Oh, ante nang ena lo, kedo. To, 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 kevang lo ne ta. Oi, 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 chetong nang ho. Vangpo ne ta. La lang pe phrui pe phrai po. Kevang lo ne ta. Dei. Oi, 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 to, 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 kevang lo ne ta ho, dei. Chok lo bo la ho, bang ta, sonsi to hur lo bo. Chok lo, kelongji Hemprek te, lapu le tok seta longpo. Rongbang, hala gari ven pe phrui pe phrai tha ko dei, ne nang ho kedamji ho. Oi, oi, venpo, venpo. Rongbang, gari ven tang-et lo ma ko? Ven tang-et lo jo. Ven tang-et lo te, dak vang tha ko dei ho. Oi, oi, to, kevang lo, kevang lo. Pi akam ne lo ne, in khat ne ne, saburam chai ne. Nang pini ke thang kam ta klem nangne lo. Atumi ke bui ita isi hini hu pu ke klo dolang, lale buidam pameno dei. Oi, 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 ne klem nangpo ho, ne non buidamdetpo ante ho. Atumi ke lahai ke ne pangsomdet lo le mati ho. La osomar avi kave atum si aklo et le lo, la bar et le lo. Eno dak ke osomar atum ta. Lapu-an ta dolang jo. Lake rai ta lo jo. Pangsomdet si bi nangpo. Rongbang, ne pu kedamji ko ho. La harlong pangsom et. Ita pangsomvet lote nang hem vang tha. Hala eson sonni akam ne nang klem tha ni dolang ho. Lasi nang hem vang tha. Dei. Oi, oi. Isi hini bui kangra. Vang phit non dei ho. Ne kedam nangji ta kachingkhan ho. Dei, vang. Dei ho. To vangpo. Rongbang, hala gari ulai bom tha ko, ne non damji ho. A gari ta ven pe phrui phrai ta dei. Ka ulai lo jo, ven pe phrui pe phrai po ho. Kam dodun rut laso sabra along ke no kedam lo pulote kaita ekam joidunde lo. Kevek si kethek chot laso sabra ta gari ta cheven pe phrui pe phrai ta klemkle. Ana gari keter ta langding, lapu solai bret, solai bret chot. Amonit kechekrong dun ke. Hari hari dal sarpo. Ta gari ante keter hoi kali. Solai me-uji le la ho, neta solai dun long sote, solai me-pi la, neta chenami ta la. Oi Rongbang, nalo niti ko jo, ne mani pas ko chebi jo, nang theklong ma, nang ridun tha ho, theklongledetlo jo, to vang tha. Sut asabra mumchai ke, dan lo le. Dak si ne chebi ti ko ho. La, ke mati ho. Danji ti ko Rongbang, neke. Nang ke mo an chetun ra, chono dei, nephan inghong ne lo, ne pu jirpo atum pen kachetong damji ho. Nang la gate nangkirdun tha dei Rongbang jo. Jirthu chet lo ne pine ho kedam ta jirpo atum ke nang-inghong thu selet hui po mene. Hem ta kam dosek pikpik ke ya. Just ta dam lang lang po. Velo ma ko la, non anta nanglele re. Vangji bo ko la, lata kam durut ke inghong chet sinang. Teke parno idung do pu lapu lapa helo ko. Oi jo, ne si keder thu bolo ha. Inghong selet hui bo bon atum ke. Ba Komarli, nangtum ini hong selet hui lo. To dak ma chingvai mate along aprek dam nanglang ma ho. To, dak ta melo ho. Chethan pi phui phrai na. Ante. Solante, Karbi Anglong Hemprek kevang application toklo ma? Patang er lo tikon neke, arnisi itum chingkilong un basi patang vet lo neke ho. Koson lo, Nura Klam along Home Minister meeting along lam than kang ke, jumesen ma. Hemprek ke nangpipo pulo ma. Meeting alam ke chethan si jo. Itum Karbi Anglong arat lapu-an kacheto kachethordun ke meeting along ke Hemprek alam ke ningjeje pinlo bo pute. Opo Amit Shah ke ba Hemprek aputhak along Karbi Anglong ningje si ningje tang ke. Karbi Anglong arat aphan ke nangchongthui kang pame teklo. Apuji, pini dan le neke aphrang ta Hemprek along le pu chini pame ke neke. Laso alam lo. Amit Shah ke Hemprek alam ningje pin ma? Te Himanta ke Hemprek pipo pu alam ningje ma? Ningjejedetlo ho. Pilo Hemprek pipo pu chethang tapre neke ante. Oh, ko Himanta abang ke nangkachinilo ke. Chinilo. Himanta ke he, Karbi Anglong ke Hemprek ke pipe pu nangkachinilo. Chinilo, chinilo. Ante kosonlo non itum keklem pu ke? Klem si joklo lo. Nang application ke toktang do mati. Hala pidun logan verlo. Me ta melo ko la. Bang chunji chunpo chunji po aling the itum nang Hemprek hang the met ko. Nang pen itum ke hang le chokpo. Rat si pachidun tap to lo. Dam nang dak. Ko hai ko be tap reng le ho. Arleng kethe kechekrong ta Karbi Anglong Hemprek long nangji, longvek nangji pu ke matha vangvedet bondi. Hemprek kehang ke aphi alam lo ti. Power amukha neke pachirui tanglap le. Tonte puna. Itum mo ephrang keme kechok alam an ke chingki chethan ponbom na amat. Non pini abang ke ne ta along along kedam nanglang dolang lapen nangtum ta keklem ni akam an ta klembom mo. Tonte dak chekak puna mo pun chikiri bom na ne ta lak ketok nanglang dolang. Pini patang si kemelo. De ante. Kita melo ko la. So Rongbang, hem abang avedet dolo jo ingsamri. Bor-i menta hem dodunde bo. Rongbang, nang bang avedet ma ko ingsamri ho. Ai, riso mar apot lata. Hem kedun-elo. Hemprek longle tik, riso en-e puke. Bang mantu tong Hemprek along ine. Lapu lapen salang ke, sardun bin, jotpo.